Allez-y, donc on passe maintenant vers l'exercice 2. Donc, il y a question 1. On applique la relation de Charles. Donc, simplifie les expressions suivantes. Donc, on a l'expression 1, c'est simple. Donc, la relation de Charles est simple. Donc, on a le vecteur AB plus BC plus le vecteur CA. Donc, c'est simple. Donc, égal. Donc on a ici l'extrémité ديال هذا هو l'origine ديال notre vecteur. Donc يمكن لي on applique la relation de Charles. Donc اش تبقى عندي donc هذه كامله elle donne quoi donne A C. بحال غادي نسامبليفي هذيك B مع B plus C. فوالا دونك لا ميم شوز هنايا هذيك كتسالي بالسي وهذيك كتبدا بالسي. دونك اشنو غادي ندير ايكالا A. Donc AA s'appelle le vecteur nul. المتجه المنعدم. Voilà, نمشي l'expression B. Donc la même chose. Donc EF plus moins LG plus FK plus LK moins EK moins GK. Donc première étape, on fait l'opposé. Donc خاصني كلهم يكون فيهم addition pour changer l'ordre. Donc كلهم نردهم des vecteurs opposés. On fait l'opposé. Donc l'opposé de LG c'est G plus FK. Voilà. plus LK. هذه أول étape خاصك ديرها. كلشي فيه plus. Donc l'opposé de EK c'est KE plus KG. Maintenant, on regroupe. نقدر نجمع هذوك اللي pour appliquer la relation de Charles. هذه فيها كتسالي BF. نقلب على شي وحده كتبدا BF. فوالا سي FK. إذا حيدت عليا هاد الجوج ياك بلوس. دونك هذا ممكن ينجمع بلوس هذه كتسالي بجي. دونك KG. نشوف شي وحده كتبدا بالجي هذه. فوالا جي. انا في الكونترول نحاول نضرب عليهم غير بسميتو بالكخيه جي ال باش نعقل على اين وحده درت لا نعود ننسى شي وحده. بقات عندي الاخرى ال ك بلس ك. فوالا اي اون ابليك لا relation de Charles. donc هذه EF plus FK donne EK. voilà plus هذه donne KL. voilà et هذه donne LL. donc هاد لي دو ندير هذه مع هذه ولا اللي بغيت. دونك هذه d'après la relation de Charles غتعطينا EL plus L EL plus LE égale هذه égale E. voilà égale EE c'est le vecteur. donc غير par coïncidence خرجوا لي لي دو فيكتور نيل. ماشي بالضروري يخرجوا لكم دي فيكتور نيل. تقدر تبقى عندك فيكتور وحده تقدر يكون عندك دو فيكتور. دونك هنايا قال لي سامبليفي يعني خصني نكتب هذوك هذيك ليكسبرسيون كامله par minimum ديال لي termes possibles. voilà on passe vers deuxième question grand 2. MNP un triangle quelconque. ناخذ un triangle quelconque. donc انا ما عنديش les outils de géométrie. انا ندير غير un triangle. donc un triangle MNP نسميه هذا MNP. voilà donc premièrement construire E tel que ME égale moins 2 ME. donc هنا درنا déjà في لو كور درنا la construction. donc هنايا عندنا moins ça veut dire عندنا deux sens contraires. deux sens contraires من حيث المتعاكسة.
فوالا نرسم جوج منها ولكن في لو سونس كونترير. دونك ME et MN ont deux sens contraires. Voilà, donc هنايا عندي هذه هي MN. voilà le vecteur MN من هنا حتى لهنا. voilà نحاول نرسمو مزيان. voilà le vecteur MN. donc le vecteur ME فين غادي يكون هنا البوان. معنديش انا مسطره. دونك ناخذ هاد لا ديستونس MN جو ريبيت دو فوا واحد دونك بريسك كتكون E هنا سي لو بوان. نتوما غديروها افيك لو كومب. دونك هاد لا ديستونس هاد MN هادي واحد MN 1 MN et 2 MN. donc ici on a ME égale moins 2 MN. ah ouais le vecteur ME. c'est clair. donc deuxièmement construire le point F, le point F tel que NF égale NM plus NP. donc déjà درنا dans un parallélogramme هيا نرسمو هنايا un parallélogramme. voilà un parallélogramme. donc A B C D yeah. donc le vecteur le vecteur AB plus le vecteur AD donne le vecteur AC كيعطينا هذا اللي كاين الوسط. donc la même chose عندي NF égale NM. هي NM هي هذه الفوق غنديرها بالأحمر باش تبان لكم. NM من N le sens من N vers M ici من M vers P NP. donc اشنو غيعطينا هذاك اللي وسط منهم. donc اشنو غادي يكون عندنا N M H F P et un parallélogramme. رسم parallélogramme. donc خاصني le quatrième sommet de parallélogramme NMF P. donc F غادي تكون هنايا. غناخد on va prendre la distance NM et on va mettre sur le point P هنايا. on ناخد la distance NP ونوضعها sur le point. on met sur le point N تعطينا هنا l'intersection هنايا تعطينا le point F. voilà donc c'est le parallélogramme. donc ou bien le vecteur N. voilà غيعطينا un parallélogramme. voilà le parallélogramme. c'est clair. donc NF égale NM plus NP. donc هذا اللي عندي هنايا NP plus NM égale NF. donc غتكون NMF P un parallélogramme. c'est clair. donc montrer que MF égale à MP. donc c'est simple. donc نرجع نمسح هادشي كامل. voilà قال لك montrer que MF c'est la question 2 B MF égale montrer que les deux vecteurs sont égaux. yeah. donc c'est simple. donc هنايا في la relation اللي عطاوني هنايا عطاوني MF égale NP. هذه اللي خدمنا بها. on a NF اللي درت دابا égale NM plus H plus MP. كتبان ليا هاد MP كاينه عندي هنايا. فوالا شتا هي كاينه MP ياك. وهاد MF عندي انا NF ياك. دونك خاصني نزيد وسط من هذا دابخي لا ريلاسيون شنو نقدر نزيد M ياك. دونك شنو غادي ندير N H غنزيد لو بوين M NM لو vecteur 1 plus MH MF. donc NM plus NF donne NF. هي هذه ما بدلت والو ياك. NM plus NF. فوالا دونك هادي غندير لوطخ كوتي حيت خاصها تبقى عندي غير MF هنايا. من MF وهنايا ندير لوطخ كوتي NM. نكتب هادشي اللي عندي هنايا NP غتولي موان N واحد. donc هاد لي دو vecteurs sont des vecteurs opposés. donc leur somme égale à le vecteur nul. alors اش مبقاش عندي MF égale MP. c'est simple. voilà انا خرج
فوالا غادي نكون خرجت لا ديمونستراسيون. سي سامبل ساهل ياك. نبدا من هادي، نبدا من هنايا عندي دونك سي سامبل. دونك نمشي لا troisième question. Donc on a donc نمشي لا troisième question. Donc il y a montrer que MG égale 3MF. Que peut-on dire des points M et G et F? Ou question B, aller construire le point G. Donc le point G de la construction ديالها باش يبقى لي l'espace انني نحيد هاد لا فيغور باش ندير لا ديمونستراسيون. دونك ارسم جي هي الاولى سي سامبل. دونك نرسمها من هاد لا ريلاسيون ام جي ايغال 3 ام اف. فين هي ام اف؟ ها هي ام اف. فوالا سي لو فيكتور ام اف. واه دونك on a 3 un nombre positif. Donc mg في غادي تكون هنايا، غتكون في هاد لوصول، غتجي داخله في هاد الشيء ماشي مشكل. دونك هنايا 1 ام اف 2 ام اف هما جوج ام اف et 3 ام اف. دونك presque كتكون لو بوين جي هنايا. هاد لي 3 فيكتور سون ايغ. دونك ام اف هي ام اف ام جي باردون كامله من هنا حتى هنا ايغال 3 ام اف. soit 3 MF, 1 MF, 1 MF, 2 MF, 3 MF. C'est clair? Donc G va être هنا. Ils ont le même sens et on a la distance MG égale 3 MF. C'est clair? Donc on va laisser l'espace هنا faire some ou bien fin de la démonstration. C'est هادشي كامل. Voilà. Voilà. Donc حيدت هذا. Donc, la question 3B ou bien 3A, oui, 3A. Donc, montrer que MG égale H3M. Donc, on a deux relations principales. Les هما عندي هنايا MG هي MG. Donc, عندي هاد la relation هادي. Donc, عندي هاد la relation اللي دونك هنايا نخدم دو ريلاسيون برينسيبال. هادي هاد ان جي هاهي فين هي ضروري عطاوها ليا، وهنايا عطاوني لو بوين، عطاونا مونطريت كو ام اف ايكال ام. هادو هما اللي نخدم بهم. دونك انا هنايا عندي ام جي غندير بحال اللي درت قبيله، عندي ان جي وهنايا عندي ام جي. دونك نحاول ندير لا ميم شوز. دونك اون ان جي اش نعطوها ليا ايكال ها هادي اللي غنكتبها، نعاود نكتبها هنايا 4 ان ام بلس 3 ام. فوالا دونك غنحاول لا ميم شوز نزيد هنايا لو بوين ان، ياك ندخل بيناتهم لو بوين ان. دونك ان ام بلس ام جي. ام جي مجاتش باينه مزيان. فوالا دابا مزيان 4 ان ام plus 3 MP. Voilà. Donc هنا زدت غير لو بوين ام. هي دخلتها هنا ودخلتها هنا دابخي لا ريلاسيون دو شارل. اشنا هي لا ريلاسيون دو شارل؟ تقول لي ان ام زائد ام جي ايكال ان جي. ما بدلت والو هنا. لا ميم شوز غندي هادي لوطخ كوتي، هادي ما عندي من ندير بها، غنجيبها هنايا. اذا ام جي غتبقى عندي ام جي هنايا ايكال 4 ان ام. هادي كانت ان ام غتولي موان ان ام، ياك بليس هاد 3 بليس 3 ام. فوالا دونك ايكال دونك 4 ان ام موان ان ام شحال غتبقى عندي 3 ان ام، ياك بحال 4 اكس موان اكس بليس 3 ام. on a ici un facteur commun اللي هو 3. donc on factorise par 3. donc 3 facteur n m plus MP, yeah? Et on applique la relation de Charles, donc égale 3 nm plus MP il y a n MP. Voilà, on a pris mg égale 3 MP. ولكن هو قال لي خصها تساوي 3 mf، ياك؟ اذا هنايا غنرجع لهاد لا كيسيون اللي قلت لكم غنستعملوه. هاد MP شنو هي؟ هاد
ها هي طوالية ديجا خرجتها قبيلة، هي هذه أن ام اف إيكال ام بي. ألوغ ام جي إيكال هذه راه جي فوالا إيكال 3 ام بي باش غنغومبلاسيها بار ام اف. فوالا ام بون أنا درت لا ديمونستراسيون اللي قالوا ليا مونطخ. C'est simple, yeah. Donc on passe maintenant vers, ou bien Galulia, que peut-on dire de points M, G et F, donc tel que MG, donc MG égale, هي فين هي اللي خرجت دابا MG هي MG هذا راه M majuscule. MG égale 3MF, ياك. alors M et G et F des points alignés. Donc M, G et F des points alignés نقط مستقيمين. سي كلير. إلا كانت عندي هنايا ميم اوريجين، عندي هنايا ام وهنا ام وهنا ام جي ايكال 3 ام اف، الوغ لي بوان ام جي اف دي بوان اليني. سي كلير. وهي اللي رسمتي في لا فيغور في لا كيسيون اللي قالوا لي الاخر. دونك قال لي donc exercice 3. Donc l'exercice 3, donc l'exercice 3 خديتو من un exemple régional. donc A B C D et un parallèle كان بالعربية ودرت لي traduction en français. donc A B C D un parallélogramme de centre O. donc voilà نرسم un parallélogramme de centre بدات الباراليلوغرام. voilà شنو هو لو سونتر؟ سي لانترسيكسيون ديال لي دياغونال. فوالا دونك ندير هنايا دياغونال الاول، فوالا هنا دوزيام دياغونال مزيان كيما درتو مسطره انا كنسميها بيدي. اذا هنايا او لو سونتر او، هنايا ا بي سي اي دي. دونك سي ان باراليلوغرام. سي كلير. دونك اي تي لا ترانسلاسيون كي ترانسفورم ا en B. donc هذه هي لا ترانسلاسيون اللي عندي، هذا ترانسلاسيون A B de vecteur A. voilà donc construire le point E. donc construire le point E, l'image de O par la translation T. donc إلا كان عندنا هنايا question 1 donc CE est l'image de O par la translation de vecteur T. donc on a donc غتكون عندنا le vecteur AB égale le vecteur H, le vecteur OE. Donc AB égale OE. Donc la translation qui transforme A en B est la même chose qui transforme O en E. إذا اللي حولت لي A et B غتحول لي O en E. هاي la translation اللي تحول لي هذه لهذه تحول لي A ل B هي نفسها اللي تحول ليا او. الوغ اشنو غادي نقول هنايا؟ الوغ الا كانت ا بي ايكال او او الوغ ا بي او اي ان باراليلوغرام جواز الاضلاع، ياك باراليلوغرام. فوالا دونك سي سامبل. دونك نمشي نرسم ان باراليلوغرام. دونك ناخذ لا ديستونس ا بي on met sur le point O. voilà on dit premier arc وناخذ la distance AO on dira sur B. on a l'intersection donc donne le point E. donc c'est le point. voilà donc on a un parallélogramme. c'est clair. donc E la translation de O par ou bien E l'image de O par la translation AB. donc deuxième question. donc déterminer l'image de D par la translation T. donc c'est simple. donc on a AB égale combien? égale à DC, car ABCD est un parallélogramme. جواز الأرض ياك un parallélogramme. donc اش تكون عندي؟ إلا كان AB égale à DC alors C est l'image de quoi? l'image de D par la translation
C'est clair? Donc je pense c'est clair. Donc la dernière question montrer que OD égale EEC. Il y a on a montré que le vecteur OD égale le vecteur EC sont égaux. Disons les deux vecteurs sont égaux. Donc c'est ça. Troisièmement, donc on déroule les relations lexiconales. On a le vecteur AB la question 1 égale à OE. La question LOL. Et la question 2, on a AB égale à DC, car AB c'est D en parallélogramme. Donc, on met 2. Donc, d'après 1, et d'après 1 et 2, on déduit que donc من A و B شنو غادي نلقاو ان عندنا هنايا AB égale OE عاوتاني AB égale DC alors OE égale H égale à DC donc OE D C pardon CD est un parallélogramme donc نتجاوز الله parallélogramme. Donc il a qu'un ABCD en parallèle ou bien OECD en parallélogramme. Donc le vecteur OD égale le vecteur EC. Donc nous allons la correction des variations surveillées numéro 1, deuxième semestre. Donc merci de votre attention et à la prochaine Inch'Allah. إن أعجبك محتوى القناة تفضل بالاشتراك معنا ولا تنسى ضغط الجرس